Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ sāriyati, pavekkhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uttaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ sāriyati, pavekkhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uttaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ na sāriyati, pavekkhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uttaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhū pārājikā amanussitthim mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgacchāpaṃ abhinissireti. So ce paveccānaṃ sāriyati, Bavitthaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uddāraṇaṃ na sādiyāti, anāpatti. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ sādiyāti, bavitthaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uddāraṇaṃ na sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sādiyāti, bavitthaṃ na sādiyāti, ṭhitaṃ na sādiyāti, uddāraṇaṃ na sādiyāti, anāpatti. Bhikkhu pajjunattikhaṃ amanussiṭṭhimantaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ sādiyāti, bavitthaṃ sādiyāti, ṭhitaṃ sādiyāti, uddāraṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Pañcupādikā santike ānetvā mukhena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā pañcamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpattiparattikassa. Bhikkhū paññattikkā amanussiddhiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vajjamaṅgena aññāññataṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, appaṭivattikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ na cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ na cariyate, uddānaṃ na cariyate, anāpatti. Bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ cariyate, pavittaṃ cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ na cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamattena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ na cariyate, titthaṃ na cariyate, uddānaṃ na cariyate, anāpatti. Bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ cariyate, pavittaṃ cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa bhikkhu paccaññikā amanussiṭṭhiṃ pamāṇaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissireti. So ce pavesanaṃ na cariyate, pavittaṃ cariyate, titthaṃ cariyate, uddānaṃ cariyate, āpattiparājikassa Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paveṭṭhaṃ sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ na sāriyāti, piṭṭhaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paveṭṭhaṃ sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paveṭṭhaṃ sāriyāti, piṭṭhaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū paccaññikā amanussittiṃ mattaṃ aṅgajitaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvamaggena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ na sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā pacchāvamaggena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ na sāriyatti, uttaraṇaṃ na sāriyatti, anāpatti bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ sāriyatti, pavettaṃ sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ na sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ na sāriyatti, uttaraṇaṃ na sāriyatti, appaṭi bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ sāriyatti, pavettaṃ sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, appaṭiparāṇikassa bhikkhu pācittiyā amanussittiṃ pattaṃ yebhuyyena akkhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aggaññataṃ abhinissareti. So ye paveccānaṃ na sāriyatti, pavettaṃ na sāriyatti, hitaṃ sāriyatti, uttaraṇaṃ sāriyatti, Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, khetaṃ na sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, khetaṃ na sariyyati, uddharaṇaṃ na sariyyati. Anāpatti bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam sariyyati, paveṭṭhaṃ sariyyati, khetaṃ sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ sariyyati, khetaṃ sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, khetaṃ sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, khetaṃ na sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā bhāsāvamaggena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, khetaṃ na sariyyati, uddharaṇaṃ na sariyyati. Anāpatti bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam sariyyati, paveṭṭhaṃ sariyyati, khetaṃ sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ sariyyati, khetaṃ sariyyati, uddharaṇaṃ sariyyati. Appaṭiparājitassa bhikkhū pācittikā amanussittiṃ mataṃ. Yebhuyyena akkhāyikaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisseyyanti. So ce pavesanam na sariyyati, paveṭṭhaṃ na sariyyati, Hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, hitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, hitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ cariyāti, paveṭṭhaṃ cariyāti, hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ cariyāti, hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, hitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, hitaṃ na cariyāti, uddharaṇaṃ na cariyāti, anāpatti. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ cariyāti, paveṭṭhaṃ cariyāti, hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ cariyāti, hitaṃ cariyāti, uddharaṇaṃ cariyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhu paccatikā amanussiṭṭhi mataṃ yebhuyyena aṭṭhāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissīdeti. So ye paveccānaṃ na cariyāti, paveṭṭhaṃ na cariyāti, Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvahakena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ na sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvahakena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ na sāriyate, uttaraṇaṃ na sāriyate, anāpatti. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ sāriyati, bhavetthaṃ sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ na sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti purakkhaṇassa. Bhikkhu paccatikā amanussitiṃ mataṃ yebhuyyena aññitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ na sāriyate, uttaraṇaṃ na sāriyate, anāpatti. Bhikkhu paccatikā tiriyañāṇagatatiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ sāriyati, bhavetthaṃ sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatikā tiriyañāṇagatatiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccatikā tiriyañāṇagatatiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissibhenti. So ce bhavesanaṃ na sāriyati, bhavetthaṃ na sāriyati. Hetaṃ sāriyate, uttaraṇaṃ sāriyate, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ na sādiyāti, diṭṭhaṃ na sādiyāti, uddharaṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ na sādiyāti, diṭṭhaṃ na sādiyāti, uddharaṇaṃ na sādiyāti, anāpatti. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ sādiyāti, paveccānaṃ sādiyāti, diṭṭhaṃ sādiyāti, uddharaṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ sādiyāti, diṭṭhaṃ sādiyāti, uddharaṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ na sādiyāti, diṭṭhaṃ sādiyāti, uddharaṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ na sādiyāti, diṭṭhaṃ na sādiyāti, uddharaṇaṃ sādiyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu pācittikā tiratthānagatāpīṃ bhikkhussa santike ānetvā passāvamaṅgena aṅgajātaṃ abhinissayanti. So ce paveccānaṃ na sādiyāti, paveccānaṃ na sādiyāti, diṭṭhaṃ na sādiyāti, uddharaṇaṃ na sādiyāti, anāpatti.